vlog. On n'a pas vlogué depuis 50 ans, mais là ce matin c'est petit réveil tranquille sur le bateau, en regardant une petite série avec des pancakes j'avoue, et là départ snorkeling vers il est un peu moins de 8 heures. Petit vlog. Je vais aller chercher un peu d'argent pour faire le vlog. Ah, il n'est pas là. Voilà, ça c'est notre chambre. C'est le gros bazar. Mais je vais voir. Bon, donc j'ai pas réussi à trouver Arthur pour le vlog avant. Parce qu'en fait, il était déjà en train de monter sur ce petit bateau qui nous emmenait du gros à Lille. Mais donc c'est maintenant le vlog. Ouais. Parce qu'on n'a pas vlogué depuis longtemps parce que j'avais plus de batterie hier. Donc hier soir, bah écoutez, trop cool. Après C'est le... moi qui filme ou c'est toi? C'est toi que je filme. Ok. Après le coucher de soleil, trop sympa, bah juste on a dîné, joué aux cartes, joué un peu de musique avec tout le monde, enfin c'était vraiment cool. Puis après, ce matin on s'est levé tranquille et on est parti faire du snorkeling qui était trop beau. Incroyable. On a une vidéo. Encore plus beau que la veille, on a vidéo trouvé. qu'on a, c'est une vidéo avec une tortue qu'on a vue, trop beau. Mais en fait, ça c'était 50% du truc. Même moins je dirais, parce que l'autre partie c'était en fait juste des milliers, des millions de poissons, mais de toutes les couleurs qui passent vraiment à 2 cm de toi, qui sont en fait, ils s'en foutent que tu sois là quoi. Vraiment ils passent comme ça. C'était Incroyable. juste Incroyable. trop des beau. coraux de toutes les couleurs. C'est dommage de pas avoir des vidéos là-dessus, mais bon. Mais c'est dans la tête, c'est dans la tête. Et on vous le partagera avec des mots, plutôt que des vidéos. Plage, Et là, côté donc là c'est le sable deuxième et blanc, dernier stop de la journée. On vient d'arriver sur une dernier plage stop en fait, celui-là. splendide. Plage de sable blanc, eau transparente, c'est Le kiff quoi. À part que moi je viens de tomber malade. Super. Donc là on est posé tranquille sous l'ombre d'un arbre. On déguste la vie quoi. Et on déguste sa bière aussi. Dernière expédition. Là-bas, c'est là on va un petit taxi jusqu'à l'hôtel. Hôtel qui a l'air horrible dans une ville qui a pas l'air ouf non plus. Mais c'est pas grave. Mais ça coûtait un dixième de ce que les autres payent quoi. Ouais. De retour du bateau, bien douché, dans notre petite hostel Tranquille. à la Bonne Baggio. Et très sympa. Très mignon pour un hostel, mais Bon, on entend un peu les travaux quoi. dans la nature. Ouais, mais il n'est que 16h. Moi, je suis toujours un peu malade, mais ça va aller mieux demain. Moi je vais pouvoir me raser enfin. Et, Même s'il n'y en a pas d'eau chaude, mais je vais trouver un moyen. et voilà quoi. Et demain, direction. Bali. On a réussi à négocier notre taxi pour l'hôtel, Ouais. pour demain. Et let's go. On est un peu crevé, mais on a un gros planning pour ce soir parce que. Bon, gros planning. Non, mais on a des On a un meetings. petit planning. Professional meetings. Voilà. Hello. Ok, on recommence le récap parce qu'Arthur n'était pas au point. Je suis un esclave forcé des années de l'instruction, j'ai pas envie de faire ça. Quoi? On est parti de plus loin. On est allé bim, Keller, hop. Ensuite, hop, Pink Beach.
hop, on se met à pas d'or. Puis après, on a passé un long périple en bateau. On est allé quelque part par là pour faire notre snorkel. Et puis, voici, là on est. En plus, c'est moi qui t'ai dit une bêtise. Oh. Hier, le matin, on était là pour voir les Komodos. Et après, on a la Pink Beach, comme il a dit, pas d'art, comme il a dit. Snorkel ici, il a oublié de redire qu'on était passé à Kelorla pour la plage. Et Si, je la l'ai dit. One Barrow. Je l'ai pas dit. Mais c'était presque parfait, mon amour. J'en ai marre. Mais Je demande check, le divorce. mais arrête, mais qu'est-ce que tu racontes? Check.